Le coup de pied. C'était la nuit dans cette gare fantôme. C'était la nuit sombre et pesante, sur un quai de gare effrayante. C'était une nuit étoilée aux rails rouillés. C'était une nuit étouffante, de chaleur froide, d'angoisse. Une gare fantôme de briques rouges détruites. Une nuit épaisse, comme le brouillard. Autour de moi, étouffante, comme un drap au tissu lisse et lourd. Des soldats allemands me méprisent de leurs pupilles azurées. Je passe devant eux d'un air déterminé. L'un d'entre eux tire ma jupe avec un air amusé. Mon cœur se serre, de plus en plus. Leurs yeux de glace m'effraient. Leurs mains rugueuses me tripotent sans pudeur. Des mains qui s'agrippent comme des sangsues. Au visage grimaçant de désir, aux mains abîmées par les armes, aux yeux globuleux de me toucher, aux bouches affamées de désir. On ne pouvait entendre que le souffle du vent, et le son de leur voix s'élevant. C'était une nuit frissonnante de peur, une énorme fissure dans le mur, comme dans mon cœur. Et d'un coup, je reçois ce coup, je reçois l'humiliation, la honte et la douleur m'envahissent, l'alarme est déclenchée. Ce coup de pied me foudroie, un coup de poignard dans le cœur, une balle hypocrite, un coup de pied, comme un coup de fouet qui me brûle la peau autant que la fierté. Un électrochoc. Je n'étais qu'une jeune fille innocente. Ils m'ont transformée en résistante. C'est l'exode. J'entends des avions qui veulent nous mordre. J'ai mal à la tête. Je suis dans une bulle de désespoir. Je me sens comme un oiseau en cage. Je vois un homme déposer un arbrisseau sur sa charrette. Il a peur de ne plus avoir de jardin, de fruits. Des animaux abandonnés sur la route qui ne retrouveront jamais leur maître. Un petit garçon tout affolé. Il court le plus loin possible pour échapper à la guerre et se réfugier au plus vite. Il se protège de la foule. Il s'enfuit dans une forêt remplie de sapins, de cheveux colériques, de chiens apeurés, d'appels à l'aide, de feuilles qui volent sous l'humidité. Est-ce qu'il pense à sa vie d'avant ? Dans mes yeux, le revolver des matins sanglants, le désespoir des jours sans lueur, le désir de vengeance. Dans mon cœur sombre, des jours sans vie. Dans mon cœur brisé, les jours remplis de rouge. Dans mon cœur dévasté, j'arrive à être déterminée. Dans mon cœur dur, des jours sanglants. Dans mes yeux, le désir d'été, la liberté d'exister. Sur mes pattes, un fardeau des soirs tristes. Sur mes pattes abîmées se loge l'espoir de se relever. Sur mes pattes souffrantes, des soirs de colère. La haine des soirs noirs, le désir d'en finir. La liberté de combattre le mal, des matins de haine au goût de désastre, du papier abîmé, poussiéreux, déjà d'un autre temps. Plein de rêves devenus cauchemars. Dans mes yeux écarquillés, des matins, sans continuité. Dans mon cœur de pierre, les jours de guerre. Sur mes pattes tremblantes, des soirs étouffants. Dans mes yeux, de la rage, le désir de sortir. La liberté n'est plus qu'un souvenir. Nos cœurs humiliés veulent se révolter. Je suis un oiseau en cage. Ma France bien-aimée, nous allons te libérer. La presse clandestine. Une machine de liberté qui vrombit, des feuilles coupantes comme des couteaux. Elles bombardent. Elles font un bruit de bravoure et tranchent les oreilles de l'ennemi. Elles cisaillent les cœurs. Nos écrits sont durs comme des écorces. Ils laisseront des traces, des cicatrices. Et la guerre se taira. Cette machine qui vomit l'histoire de la guerre, elle fait du raffut. Taratatata, comme une mitraillette. Les feuilles s'impriment à toute vitesse. Elles sont pressées de sortir pour libérer le peuple, comme les soldats de l'ombre. Des feuilles abîmées par les poussières de la guerre. Des feuilles homoprotecteurs contre les bombardements. Des boulets de canon. L'encre noire et l'espoir interdit s'impriment sur les feuilles volantes. Elles s'enchaînent comme des balles et les machines résonnent en rafales. Elles percutent, volent droit comme des flèches, rentrent à l'intérieur de la chair. Elles chamboulent les esprits. Elles pulvérisent nos façons de penser. Ce sont nos armes de guerre. Nos munitions de papier. Les feuilles s'y engloutissent dedans et ressortent, prêtes à tirer pour libérer le peuple.
La clé. Je transporte une clé, elle est lourde et encombrante. Les roues de mon vélo glissent sur le bitume, cette clé au chaud dans mon panier attend impatiemment. La clé des champs? Est-ce qu'elle ouvre les portes des villes muettes et meurtries? Des arbres sombres? Des fleurs fanées à cause de la peur? La clé de sol pour venger les morts navrés à larmes blanches qui transpercent nos cœurs blessés, ceux qui saignent de sueur et de peur, la peur qui ronge de l'intérieur comme une guerre de tranchées. Une clé pour ouvrir un coffre, ouvrir une grille, libérer les prisonniers? Une clé à ouvrir les esprits, à fermer les cœurs, à réveiller la rage, à déclencher la victoire? Comme pour exhiber nos sous-sols, ouvrir les placards dans lesquels sont enfermées les armes. Une clé libératrice, justicière, lourde comme le poids qui pèse sur mes épaules. J'ai peur, mais je continue à avancer. Une clé pour ouvrir les résistances silencieuses, pour se libérer des cachettes. Je dois la protéger de la destruction, y tenir comme à ma propre vie. Une clé à arrêter le temps. J'avance, et je vois un Boche aux idées moches, il ne m'arrêtera pas. Une clé à reconstruire la paix comme si elle allait stopper les nazis et donner un second souffle à notre pays. Je pourrais être arrêtée, mais je roule vite, confiante. Je me demande si cette clé sert à stopper la guerre, à y mettre le feu. Je transporte une clé, une folle farandole. Nous ne faisons qu'un seul corps. Je serre la clé contre mon cœur à présent, en pensant qu'elle peut m'aider à continuer à vivre, à moins qu'elle ne me fasse perdre la vie. Je n'ai aucune idée de ce à quoi peut servir ce mystérieux objet. Je le tiens à bout de bras. J'avance dans Paris, le corps lourd, mais je suis obstinée. Peut-être qu'elle ouvrira la porte de ma prison le moment venu. L'affiche rouge. Je rêve d'arracher l'affiche rouge comme une rose aux pétales écorchés par l'ennemi. Le sang de mes poumons qui me noie et m'étouffe. Mon cœur déchiré. Je rêve d'arracher l'affiche rouge comme du sang sec, comme un coquelicot de personnes assassinées. Une fraise empoisonnée, rouge de mes crachats, rouge de ma gorge pétrifiée, le feu de mes larmes, le sang sur mes mains. Rouge à hypnotiser nos esprits, rouge à en vouloir à nos corps, rouge à m'en maudire. Sept balles dans mon chargeur. C'était un jour bleu à la saveur de guerre, à l'odeur de plomb. 9 balles dans mon chargeur. Je pédale sur le goudron ardent. Les arbres innocents défilent. Je ralentis sur le pont fatigué. D'ici, je vois l'eau de la Seine, apeurée. C'était un jour gris, à l'odeur de goudron, dans les rues et les feuilles sur les trottoirs. 9 balles dans mon chargeur. Je roule en laissant une seconde de côté mon cœur. J'accélère, tout en sueur. C'était un jour gris, à la saveur de clous de girofle, à l'odeur de pluie et de patrie vaillante. J'attends qu'il se retourne pour lui tirer 2 balles dans la tempe. 9 balles dans mon chargeur. J'avance vers mon objectif avec stupeur. Sur ce pont de malheur, aujourd'hui à Paris, un Boche se meurt. 7 balles dans mon chargeur. En bas de ce pont silencieux, un homme se meurt. C'était un jour à l'odeur de poudre grise et rouge, le jour où j'ai assassiné un Boche, de sang-froid. Un jour à la saveur de poussière, le jour où j'ai tué, pour la première fois. Ou bien nous tomberons l'âme à la main. Madeleine Riffaut s'appelait Rainer. R. Rêves acharnés,
A. Audacieux assoiffé. I. Instant figé. N. Nourri de honte. E. Elle fut humiliée. R. Rainer se fit appeler. R. Rires oubliés à travers le vent. A. Âme blessée par la violence des soumis. I. Instant détruit par le sang. N. Née courageuse. E. Enveloppée de vengeance. R. Résistante. Dans le secret des cuisines naissent les résistants. Madeleine, derrière le poste de radio. Le fantôme n'est pas bavard. Pourquoi pleure-t-il? Parce qu'ils ont peur. Les carottes sont tristes, tristes qu'elle oublie des souvenirs heureux, de la peinture sur les murs, écrit à l'encre rouge. La mort a frappé. Staline est essoufflée. Les sanglots longs des violons de l'automne, les feuilles jaunes, la douceur du temps, le vent tel une caresse, l'air qui gifle, les nuages remplis de fumée, la nuit noire, les œufs montés en neige, nous allons les vaincre ou nous tomberons, l'âme à la main.